Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gyfrifo arwynebedd arwyneb cuboid. Nawr mae cuboid yn solid tebyg i'r un dyn ni weld ar y sgrin yn awr, solid ble mae gennym ni 6 wyneb i gyd, a mae siâp pob un o'r wynebau yn siâp petriol. Nawr y syniad efo cyfrifo arwynebedd arwyneb cuboid yw ein bod ni'n cyfrifo arwynebedd pob un o'r wynebau yn unigol i gychwyn, ac yna darganfod cyfanswm yr holl arwynebeddau hyn. Ac mae'n bosib iddyn ni feddwl amdan arwynebedd arwyneb cuboid fel hyn. Meddwl amdan y solid yma fel anreg nadolig, ac yna ystyried faint o bapur lapio sy'n ni angen, y minimum neu'r llafswm o bapur lapio sy'n ni angen i orchuddio'r cuboid i gyd. Nawr, mwyn cyfrifo'r arwynebedd arwyneb ar gyfer unrhyw cuboid, mae'n ddefnyddiol iddyn ni labelu'r wynebau fel hyn. Yn gyntaf, gadewch i ni feddwl amdan y wyneb yma, dwi'n dangos efo mis yn awr, fel ffrynt y cuboid. Nawr mae yna wyneb sydd union yr un siâp ac felly union yr un maint ar ffrynt fan hyn, mae gennym ni'r wyneb yn y cefn yn fan yma. Wedyn, gadewch i ni labelu'r wyneb yma'n fan hyn, fel y wyneb ar y chwith. Mi fydd gennym fi wyneb union yr un maint ar wyneb yma ar y dde yn fan hyn. Ac yna mae gennym fi wyneb yn fan hyn, dwi'n am ei alw'n top y cuboid, ac yna fe gennym fi union yr un siâp efo yn byw yn y gwaelod yn fan hyn. Felly, gadewch i ni ystyried enghraifft o geisio cyfrifo arwynebedd arwyneb y cuboid yma. Nawr, ar gyfer y cuboid yma, mae gennym fi fesuriadau yn cael ei roed 5 cm, 2 cm a 3 cm. Ac mwyn cyfrifo'r arwynebedd arwyneb, dwi angen ffeindio arwynebedd pob un o'r 6 wyneb yma ac yna darganfod y cyfanswm. Nawr, y ffrynt y fan hyn ydy'r wyneb yma, sydd yn betriol, sydd yn mesur 5 cm wrth 3 cm. Gan fod arwynebedd petriol yn cael ei roed drwy liosi hyd a lled, mi fydd arwynebedd y ffrynt y fan hyn yn 5 liosi fo 3, sydd yn trell yn ei fod yn 15 cm sgwar. A wedyn mae'r cefn sydd yn byw fan hyn, union yr un siâp, felly dwi ddim angen cyfrifo arwynebedd y cefn, dwi'n gwybod fod o'n sydd yn 15 cm sgwar, union yr un fath ar ffrynt. Wedyn, os nawn ni ystyried y chwith, sef y wyneb yma fan hyn, mesuriadau'r wyneb ar y chwith yw 2 cm wrth 3 cm. Ac felly, yr arwynebedd yw 2 liosi fo 3 sydd yn 6 cm sgwar. Mi fydd maint o wyneb yma ar dde union yr un peth, felly mae hwn hefyd yn 6 cm sgwar. Sy'n gadael ni wedyn efo cyfrifo y top, dyma fo'r top fan hyn, mae hwn yn betriol sydd yn mesur 5 cm wrth 2 cm, mae 5 liosi fo 2 yn 10 cm sgwar. Ac yna y gwaelod, sef y wyneb yma fan hyn, union yr un fath ar top, felly yn union 10 cm sgwar. Un peth ar ôl i weithio allan arwynebedd arwyneb y cuboid yw i ddarganfod cyfanswm y 6 rhif yma fan hyn, ac yna os na i adio yn cychwyn efo'r unedau yn gyntaf, 5, 10, 16, 22 yn fan yna, cario'r 2 ymlaen, 2 yn fawr, ac yna 1, 2, 3, 4, 5, 60, felly arwynebedd arwyneb y cuboid yma yw 62 cm sgwar. Rhowch chi gynnig ar hi nawr, dyma ni cuboid i chi i ystyried, cyfrifwch arwynebedd yr arwyneb ar gyfer y cuboid yma, ac yna unwaith ydych chi dreu cynnig ar hi, cymarwch eich ateb chi wedyn hefo'r ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.